Seujarah Nabi Musa, di Nabi Musa meuploh thon udeb sajan Fir'aun. Tapi gobnyan hana hi Fir'aun. Nyan nyang peureulèe teupeue droeneuh. Di ureueng laén, gara-gara jabatan 5 thon, ka hi Fir'aun. Item khianat bansa Aceh. Sigoe teuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih. Arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi wa iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadata 'abdin la yanqati'u raja'u. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ad-da'i ila sabilil hidayati basyiran wa nadhira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alladzina bazalu nufusahum li'i'la'i kalimatillahi radhiyallahu anhum wa kanu marhuman maghfura, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Kullu sultanin la ya'dilu bi sultanihi huwa wa fir'un sawa. Kullu ghaniyin la yanfiqu bi ghanihi huwa wa qarun sawa. Kullu alimin la ya'malu bi ilmihi huwa wa iblisun sawa. Wa kullu faqirin la yasbiru bi faqrihi huwa wa kalbun sawa." Allahumma alimna bangsa Aceh ma jahilna, wa zakirna bangsa Aceh ma nasina, wa fahimna bangsa Aceh ma lam nafham. Sadaqallahul azim, wa sadaqan nabiyyur wa rasul karim, wa nahnu ala zalika minasy syahidina wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Banmandum jinéh pujoe, saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang deungon takluk kudrah dan iradah Allah, bak malam nyang sangat bahgia raya nyoe, ka geupeubleuet mata bansa Aceh lé Allah keumbali, nyang ka dipeupet lé Sukarno treb that, deungon beureukat peujuangan sidroe ulama Aceh, yaitu Teungku Syik Hasan bin Muhammad di Tiro, nyang mana bumoe Aceh nyoe treb that ayah mak dilanda peunjajah mulai 26 Maret 1873, ka diultimatum lé Belanda, yaitu iyue peutreun bendera Aceh, peuék bendera Belanda, iyue seurah tanoh Aceh nyoe keupada Belanda. Namun indatu geutanyoe, teumasok Teungku Imum Lueng Bata geutu'oh cok sikap, di saat ultimatum nyan dikirém keunoe u Aceh, geucok keuputusan deungon hana payah geuseumiké. Bak geuduek kon lagée geutanyoe 10 thon mantong hana tu'oh cok keubijakan, 10 thon mantong haru-hara nanggroe, mantong sidroe saho tajak. Tapi indatu geutanyoe, 5 minét jeuet geucok sikap, yaitu nyang panyang koh lhée, nyang paneuk koh dua. Soe panyang? Jenderal Kohler, lhée geutak Banda Aceh. Soe ék? Bansa Jawa, Wasomo Widikjo. Dua geukoh. Hadirin bansa Aceh nyang lôn peumulia, nanggroe Aceh nyoe geupeugah lé wali geuibarat sidroe aneuk dara nyang cukôp that tari, nyang mana aneuk dara nyan lheueh tari wangi lom. Igoe meuaneuk jagong, punggong meuseureuek biola, keunoe muba manok, seuhingga ubena bansa-bansa luwa teumasok Eropa mublek-blek mata ikalon keunoe u Aceh. Lheueh tari kaya lom dara barô nyang na di Aceh. Seuhingga meutalok aroh keunoe awaknyan jak pinang aneuk dara nyang na di Aceh. Tapi aneuk dara Aceh teutap jual mahal. Hai tem, para indatu geutanyoe jameun, teumasok Panglima Prang Laksamana Malahayati, Cut Mutia, Po Cut Nyak Dhien, ureueng inong-ureueng inong laén para syuhada rincong bak pha geulhah. Lam raga geuboh rincong, meureumpok Beulanda, meureumpok sipa-i, geutôb bak pruet. Tapi peureuté putroe phéng baroesa, lakoe lam glé deh, rincong gob iteumeung lôb lam pha. Ayah, mak asoe syeuruga bandum. Kareuna aneuk dara Aceh nyoe diasék sabe, cinta ditolak, dukun bertindak. Kon dilée-dilée. Neukalon uroe nyoe bak jalan saré ka jipék droe dukun. Ineuk pinang aneuk dara Aceh tapi bék teupeungaruh lé nyoe ngon sihé-sihé nyan. Kali sihé lé Fir'aun jameun, seuhingga meutuléh dalam kitab tafsir Sawi, bak tungkat Nabi Allah Musa nyang geujok lé ayah tuan Nabi Syu'aib. Nyang peurtama, "Kullu sultanin la ya'dilu bisultanihi, huwa wa Fir'aun sawa." Tiep-tiep peumimpin nyang beukhianat teuhadab rakyat jih sama ngon Fir'aun. Neukalon baroesa, watée isah MoU Helsinki, independen geupeugah lé Pak Bupati bunoe sigoe sagai, seuhingga meunang Irwandi Yusuf. Dinan curak ureueng meunyoe kon buet aneuk bansa awak nyan meukeugeuci hanjeuet. Bék lé keuneuk gubunur, geuci han lewat. Di gampông nyan hai tueng, beujilema inan. Panah teuh. Bangka raya pruet lagée kheun lé abang bunoe ka kreueh. 5 thon duek ka bloe peusawat. Peurumoh upée duek bawah galak keuh keupeuntengan Aceh. Pakon na peungkhianat lagée nyan tukon? Kareuna Aceh nyoe treb that ka dilanda prang. Phon diprang lé Portugis. Óh lheueh nyan iteubiet Portugis itamong Beulanda, itamong Beulanda pih peugoh lé bajeueng. Talo Beulanda itamong Jeupang, Jeupang ipeugoh lé bajeueng. Kon nyoe? Iteubiet Jeupang itamong laén lom uroe nyan saboh bansa teuk saré ipeugoh lé bajeueng. Sehingga aneuk bajeueng nyan uroe nyoe ka rayeuk dum. Neukalon Aceh, bak beundera Aceh neukalon meutuléh Aceh. Jameun kon Aceh. Aceh geukheun. Udeb deungon kalimah syahadat maté syahid. Meunyoe jinoe ka maté caheueng. Nyan neukalon Aceh. Aceh peue boh huruf? A, Arab. Mualem hi keudeh ureueng Arab kon nyoe. Meukeutam barang gantong geuh. Ureueng inong keuleupek-keuleupek bagoe. Nyan neukalon. Nyang keudua, C, Cina. Neukalon bak baliho na nyang hi Cina? Na nyang hi Cina? Tapike uroe nyan bansa göt, bansa mumpeuek padahai tiep ié keubah Cina. Roh tapeuduek nyan, maka jih meunyoe kon méuh, meunyoe méuh lam leuhop gatiek teutap meukilat. Meunyoe ék lam mari, taboh mari-mari bak tiek lam trueng. Nyoe ka deuh uroe nyoe. Kareuna peujuangan ka trok bak akhé. Pimpinan prang lauteun nyang beurokon deuk-deuk droe uroe nyoe ka geuék droe geuh. 10 thon ka geupeucaya bak aneuk bajeueng. Seuhingga peumeurintah Aceh, kabupaten kota, bandum-bandum dibeurkhianat. Neukalon, padub droe nyang hi Cina. Meunurot Affan Jumada geukarang dalam kitab Ta'arufun Nafsi, peuturi droe keudroe. Soe ureueng Aceh teupeuturi droe? Aceh mania a na keuturonan ureueng Arab inoe. Soe ureueng Arab nyan? Peureuté Abu Syik Ismail, Syekh Maulana Malik Ibrahim, Abu Syik Fatahillah, Abu Syik Nyak Mansur, nyang kheun Teungku Syik di Ribée, Ureuëng nyan bak thon 1419 geutamong rot Samudra Pasé, geuboh nan gampông Keureuto. Keureuto nyan geukheun deungon Panton Labu ngon Lhoksukon nyan Keureuto. Geubeudôh Islam ka kong hinoe di Samudra Pasé, teumasok i Jeunieb. Geuekspansi Islam meuho u nanggroe-nanggroe luwa, teumasok u Malaysia, Mendanoa, Banjar Kalimantan, Bugis, Banten. Bugis nèk tanyoe nyang mé Islam, phon Syekh Maulana Malik Ibrahim. Nyang ikheun lé awaknyan uroe nyoe Wali Songo. Sultan Gunung Jati Syekh Maulana Malik Ibrahim nyan nèk tanyoe, indatu tanyoe. Dudoe geusambong lé Teungku Syik Fatahillah, ureuëng Arab gobnyan. Geumé Islam trok u Bugis. Keu bukti Islam nyang na bak gob uroe nyoe, walaupun ka ipeugah saboh macam lagée hi lalat, ulée itôb punggong teuhah. Nyan kon Islam nèk tanyoe, Islam awai geumé, keu bukti di Bugis makanan dua macam. Sagai dua macam, simacam meuduro, simacam teuk hana duro. Nyang hana duro nyan sagai nyang geumé lé indatu geutanyoe. Lheueh Bugis geupeutreun Islam keunoe u Banten. Banten nan mantong Banten. Banten kon bu nyan. Bèk neupike puak. Dak watée nyan nanggroe nyan gohlom na nan. Hana nan lom. Geupeutamong Islam geupeurunoe cara meutie droe, cara mengui, cara magun, beureukai pajoh buya keudroe awaknyan hinan. Seuhingga geuboh nan gampông lé Teungku Syik Fatahillah Panton geuboh nan. Kon Banten, Panton. Kareuna nyang peuék Islam ureuëng Panton Labu Keureuto. Geupeurunoe cara meuekonomi hinan, cukôp gét ka indatu tanyoe. Kareuna lewat gét ipeukuek punggong watée geudum. Itanyoe ureuëng Aceh ka lagée nyan, asai paih peugah haba. Dumpeue tabi. I rumoh na aneuk dara meusaboh, meunyoe kon Jawa meuleuntèe han teungeut malam. Nyang keujeuet trép maséh nanggroe nyoe, beujawa i rumoh. Geupike lé ureuëng. Nyoe ureuëng, ureuëng Aceh, nyoe kreh kroh idéh bak sagoe pageue. Geupike ureuëng bang peu ka Jawa. Kan ka ureuëng. Geupeurunoe cara ekonomi, yaitu lawang, lawang ngon lada. Pakon lawang ngon lada? Kareuna na yum bak badan internasional. Adat istiadat sama ngon ureuëng Aceh. Rumoh manyang. Pakon geupeugah rumoh manyang? Pintoe ék. Geupeugah rumoh manyang watée trok jamé meuadab. Bahasa sopan, teungku langkah wateuh. Jinoe lé geutanyoe ka taboh adat indatu, teumeureuka bak indatu ka tapeugah rumoh miyueb. Rumoh miyueb weueh leumo jameun. Watée trok leumo geuparoh ju dalam, tamong, tamong, tamong geukheun. Itanyoe jinoe ka rumoh miyueb. Ban trok jamé takheun ju, neuboh, neuboh, neuboh ju dalam. Hana lé adat. Óh lheueh nyan, iyueb moh jeungki, bak aki rinyeun guci. Keupeue tujuan? Ureuëng geuibadat i rumoh. Watée geuék rumoh geurah aki lé geupeuék ék manok. Eu gutée meujamaah jameun. Meujamaah dari aneuk rinyeun phon sampai tujoh, nyah meulintée cot teuh bak cuco keunan. Duek eu gutée. Di Aceh na lagée nyan, di Banten na lagée nyan, ibalek nan dudoe dari Pantai Labu jeuet keu Banten. Nyan kalon bukti sejarah keu pura-pura ureuëng Aceh. Watée itanyong saboh saát di Uni Eropa, itanyong lé PBB, droeneuh ureuëng Aceh nyak tuntut nanggroe keunoe seb syarat. Geutunyok jaroe ureuëng Aceh kamoe seb syarat. Peue syarat nyang neumé keunoe? Syarat meunanggroe na lhée peukara. Nyang peurtama beuna tanoh. Di Aceh na tanoh kamoe. Nyang keudua beuna bansa, jai that rakyat Aceh. Nyang keulhée beuna keurajeuen, le that keurajeuen trok bak keurajeuen Malikussaleh. Jeumpa na bukti sejarah nyang mandum. Seb alat. Ka. Watée ureuëng Panton Labu ka kaya Jakarta, geubuka pusat peudagangan iho u Sunda Kelapa. Sunda Kelapa gohlom na nan, kareuna ureuëng Aceh carông tapi ngeut dalam. Peungeut. Ék pasoe dua awé lam peungong. Lagée ureuëng Aceh 10 thon ka ipeungeut lé keuleudée, itu geunteue watée lom. Tameulakée bak Allah kali nyoe beubeutôi-beutôi darah syuhada. Bék lé keunong peungeut lé geutanyoe ka sép bala. Deungon teudatang lé geutanyoe tameujanji bak Allah sama-sama malam nyoe, beutaat keu Allah, bék lé tataeun keu Allah. Beupeunoh meuseujid kan jeuet? Meutuwah. Di saat geubuka pusat perdagangan hinan di Sunda Kelapa, Sunda Kelapa gohlom na nan. Ibeudôh awak Eropa jak peungeut ureuëng Aceh. Carông-carông asai paih peugah haba sidroe teungku, droe siketurunan bèrèh, nyang kolor-kolor tajok. Di ureuëng Aceh nyang na di Jakarta, ipeungeut, ipeuék lawang, ipeuék lada, hana bayeue péng ipeuplueng. Hana gisa lé, trok Teungku Chik Fatahillah keunan ka lheueh ipeungeut. Geujak lapor bak Teungku Chik Fatahillah, "Abu, kamoe ka ipeungeut." Peue geujaweueb, "Gata-gata nyoe nyang na carông sibak sundak-sundak u sagai." Iboh nan Sunda Kelapa seutôt droe. Sunda u. Nyan bék hana teupat dasar sejarah. Kami. Nyang keudua, meutuléh bak tungkat Nabi Allah Musa, "Kullu ghaniyyin la yanfiqu bi ghanihi huwa waqarun sawa." Tieb-tieb peumimpin ureuëng kaya nyang hana geunafakah keukayaan gobnyan bak buet keubaikan, nyan sama ngon Karun, bahkan sapat deungon teumpat ngon Bangrun nideh. Ureuëng kaya kon le jinoe, watée ka kaya ka sombong, nyoe barokon bak ilée tapeugah, na moto itangen, itangen unta geuh. Bang ka na moto ka sombong, jakeuet han geuboh, seudeukah beu-o geuh, keu dayah geucaci, na ijok péng meuteue bak gobnyan, iyue bagi-bagi keu dayah laén, geulieh sidroe geuh. Oh, nyan meugeuklik di bak radio tu. Geuklik, meuteue, kucuk that padahai kocok. Na keupeuntengan, na keupeurluan. Hai, 28 miliar geujok péng lé Mualem kon hana geuteupeue. Geuyue bagi-bagi keu dayah-dayah dum. Lawa gadôh. Uroe nyoe keuseumpatan geupike keuneuk pok lom keuneuk ék. Alasan keuneuk peugah syariat Islam. Syariat ka keuneuk ap mandum. Keuneuk peungeut ureuëng Bireuen. Ka, nyan sapat teungoh ngon Fir'aun, hana preh-preh murit lam syeuruga. Sapat ngon Karun teungoh, peue tapreh gob. Nyang keulhée meutuléh bak tungkat Nabi Allah Musa nan teupeue. "Kullu alimin la ya'malu bi ilmihi huwa wa iblisun sawa." Tieb-tieb ureuëng malem nyang hana geutimang marwah gobnyan seusuai ngon malem gobnyan, nyan sama ngon Iblih. Nan turi Iblih sama ngon lôn cit. Iblih kon jelek-jelek. Iblih nyan peunaseuhat malaikat awai. Nan jih Azazil, keumeugahan. Malaikat jih peubeuet. Kon tingkat jikir mantong. Malaikat peubeuet, dia jih peubeuet malaikat. Malaikat Malik Maut tu jih peubeuet. Ka geutran habéh umu tu. Di jén malaikat jipeubeuet. Tapi keusombongan bak jih na. Iduek di pangkui wék-wék aki keurôi. Watée wawancara lé wartawan Serambi, "Anda seorang ulama." Keuneuk ék geukalon bupati, meuseue nyoe. Hana tapeugah sidroe ureuëng. Peue han pro kontra antara ulama-ulama laén. Gara-gara droen rhot meumaruah ulama laén. Gara-gara janggot droen, janggot-janggot kée sampai aku. Janggot-janggot ureuëng laén rhot. Icaci malée tu, puta geujaweueb. Lé sidroe ulama nyoe jameun, cerita jameun peugah. Ka? Jangan pandang saya seorang ulama, tapi pandang saya seorang pembisnis sukses. Maka jinoe hana ya, waktu nyan kan tikon ulama ureuëng nyang geupeugah keudroe pembisnis sukses. Pembisnismen. Men, men. He, men. He, ngamen, saban ti. Bak ureuëng inong iduek. Ka, Iblih cukôp kha. Suruban ubé raya, Banggali pih cukôp raya suruban. Bèk opera. Di Iblih cukôp kha watèe jak meunoe hai, bungkôk wéh tungkat sikrek. Na nyan Azazil udeb meureutoh ribèe thon udeb. Tapi gara-gara udeb Iblih jameun, ro darah manusia. Ro darah manusia sehingga geucabot nanggroe Iblih geupeugöt keu nanggroe Adam. Na hawa ni Bireuen nyoe ro darah gara-gara Iblih rayeuk. Meunyoe hana hawa beucara bak seumiké lé geutanyoe. Di Azazil peubeuet malaikat. Tapi di saat geupeugöt Adam dendam pribadi, pakon dendam pribadi? Karena geucipta salah satu anggota Adam dari bekas tanah pijakan Iblis. Nafsu batiniah uroe nyoe nyang hawa keu péng 28 miliar, nyang hawa keu jabatan bupati, keu jabatan gubernur, jabatan donya, dihalalkan segala cara. Geucipta lé Allah dari tanah bekas pijakan kuda Iblis. Tanoh nyang jibloh lé kuda Iblis geupeugöt nafsu tanyoe. Nyang uroe nyoe na peurumoh droe tari, yo tari igoe hawa peurumoh tanyoe. Galak keu awak meukat aneuk. Nyang lheueh bèe geusép khin, i mata geutanyoe sang si budia dari. Nyan geukheun deungon nafsu nyang geupeugöt dari tanoh jibloh lé Iblih. Cukup dendam keu Adam. Sehingga bak saboh uroe geukheun lé Allah, "Usjudu li Adama," fasajadu illa Iblis, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sujud keu Adam, ubena malaikat sujud mandum. Di raja jén nyan, nyang raya surban nyan idong keudroe. Idong keudroe. "Hai, peue hana sujud keu lé Allah?" "Sorry ya Allah." Iboh jaroe meunoe. "Pakon sorry?" "Lôn hana sujud keu Adam." "Pakon hanjeuet?" "Hana mungken ya Allah, seorang ayah sujud kepada anaknya. Hana mungken ya Allah, satu anggota tubuh sujud kepada satu anggota. Hana mungken ya Allah, sidroe raja sujud kepada lamiet." Lamiet ikheun Nabi Adam. "Oh, meunyoe meunan kah ka bantah lôn," kheun lé Allah. "Kah, uroe nyoe kubalek nan kon Azazil lé. Iblih kah, teukabô kah, hareuem syeuruga lôn." "Yeh, trok keunan goe ya Allah." "Trok," kheun lé Allah. "Meunyoe trok keunan ya Allah, meunyoe lôn ka neupeuhareuem syeuruga, ka teuntèe kèe wajéb nuraka. Kulakèe sipeue bak droeneuh ya Allah, yaitu dispensasi neubi keu lôn. Neubi keuringanan keu lôn." Geutanyong lé Allah, Allah teutap Maha Pengasih, Maha Penyayang. "Peue teuma kalakèe teuma?" "Panyang umu ya Allah." "Keupeue keu umu panyang that, meubloh bak awak nyoe jiniep?" "Meunoe ya Allah, meunyoe lôn ka wajéb nuraka, lôn ngon kuah mita ngon teungoh. Bèk lôn mantong tamong kuah paka awak nyoe padub droe jih jiniep. Nyoe ka trok ih. Ka trok ya pakat, alasan macam, boi peugah jikir, boi nyoe, boi jih hom. Ya pakat tamong teumpat keudeh." Nyan beu-e neupahami, bèk sampai bangai nyoe, bèk meubloh lam plôk susu sabe. Bak bloh mangat, lupa hati watèe suet hanjeuet lé suet. Payah mè rumoh sakét, plah plôk susu koh haki. Pakèk di haki palsu. Ka. Nyang keupeuet nyoe meutuléh bak tungkat Nabi Allah Musa, "Kullu ghanin la yanfiqu bi ghanihi huwa wa kalbun sawa." Tiep-tiep ureueng gasien nyang hana syukur teuhadap nikmat nyang ka geubri lé Allah teuhadap gasien gobnyan, nyan sama gobnyan lagèe asèe lheueh ék cirét. Contoh asèe lheueh ék cirét. Hai, beureukat peujuangan wali, maté ureueng ubena ro darah, meunyoe deuh neukalon hinoe darah mandum. Ilôn deuh kalon, hinoe han deuh. Sab bang peugah kan. Darah mandum. Darah syuhada dum. Syahid ureueng. Jiplah ureueng. Di kola idi, di teumaroh ureueng inong nyang masa konflik soe neuk teuga. Ureueng inong hamil, di teumaroh. Peue agam peue inong. Icok sikin, irupah aju, jiplah pruet. Hawa na tanyan lom. Hawa nyoe. Meunyoe hawa nyan bak droeneuh. Lagèe haba Pak Bupati bunoe, ilôn hana kheun calon. Cukup yakin kalau belum po hari. Nyan bupati nyan. Bupati kon bèk calon nyoe bunoe sikeuneuk dot nyoe protokol bunoe. Calon bupati ka bunoe ka meugram-gram, ujoe keuneuk rong bloe kuah calon bupati. Oh, hai protokol. Calon nyang sika bupati. Tinggai ka jok ureueng singoh. Nyan kalon. Ka. Geutanyoe ureueng gasien nyang hana syukur teuhadap nikmat nyang ka geubri, nyan preh lé geutanyoe bala. Toh nikmat. Peujuangan wali seubeutôi droe nyoe cukup susah bak droeneuh, peugah bangon tu. Seubeutôi droe inti peujuangan wali lagée geupeugah lé abang tanyoe Bang Darwis. Kiban peujuangan wali. Tujuan nyang peurtama adalah merdeka, kan nyoe? Merdeka. Hana mubah. Bukti hana mubah sampai jinoe, GAM mantong meukeumando uroe nyoe. Na neukalon? Ha? Hai, bajée loreng itu, ipatu leungkap. Ya kan? Mantong meukeumando, mantong na sagoe, mantong na wilayah, mantong na daerah, mantong na pusat. Kecuali ka tatalek, ka takurek pusat baru. Ka taplah di Malang, ulama geumeusapat keunoe, itanyoe taplueng lam krueng. Nyan baru hana keumando lé. Susah bak droeneuh. Karena perjuangan perjalanan perang panyang 30 thon geumé lé wali. Geujak pakat aneuk-aneuk syuhada, mandum aneuk-aneuk nanggroe geupeugah lé panglima geutanyoe bunoe. Geujak pakat sidroe sapat geupeulatih idéh tujuan peue? Geujak lé rusa raya nyang cukôp that raya, rusa cukôp kleuet kah. Nyang ka lheueh bak jaroe Abu Dawoe Beureuéh. Item kheun kanda keu gobnyan, gobnyan sang raja geupeuke kanda nyan. Geupeulheueh aju pinggan-pinggan bak gob. Meususah di geutanyoe uroe nyoe. 30 thon leubeh geulet lé wali nyang meuteumeung kon rusa. Tapi bak tanggai 15 uroe Senin Agustus 2005 lahé gleuh. Tujuan merdeka nyang muncul adalah damai. Karena lam Islam hareuem tabeuh-beuh hareuta nyang kana. Hasil daripada damé nyan geuteumpok lé wali saboh teumpok geujok keu aneuk yatim. Sehingga aneuk yatim neukalon uroe nyoe 6 buleuen sigoe sijuta 800 jameun na. Na barakon. Di gampông ulôn tuan bak SMP sa Paya Bakong. 6 buleuen sigoe ka jak cok péng bak rekening geubagi guru mandum. Sehingga aneuk miet nyang na ayah jitamong lam musala mandum. Iklik meu-ong-ong, iklik. Geutanyong lé guru pakon ka klik nyak. Meunoe ibu, ilôn göt yatim, pokok deh. Aneuk yatim sijuta 800, ikei siribèe peulakèe bak ayah tapak geubi. Bèk sampai nyan keujadian. Oh, nyang keudua, uroe nyoe tanyoe breueh ka gratis. Walaupun han sép pane sép teuma mandum geujak bagi. Paleng kureueng tanyoe meurok kaka ilèe ka geubagi tanyoe ramè lam nanggroe ka nyoe. Ka gratis uroe nyoe bèk sampai gadôh nikmat nyan. Oh nyan eu beurokon na peugawée Aceh. Di ma droe ku meulayi muda geuhonor sampai di lhèe goe ka meuninggai garéh hana peugawée. Nyan ban bak geujak sikula. Tapi beureukat peujuangan aneuk bansa uroe nyan nyang geupimpin lé wali, nyan meuijazah tan paket C peugawée. Di gampông droe ku Kak Fatimah idéh. Di gobnyan beureukat na meuninggai adék lam peujuangan ibi peugawée dom. Lam ibi peugawée dom ijazah hana meugeujak bloe teu ijazah paket A. SD. Habéh S. Jadi lheueh peugawée gobnyan, ukôn ilôn lôn ka peugawée uroe nyoe Kak Fatimah. Nyoe geubai. Cit tuléh A that, bang geutuléh beureuséh bangku tabalek. A hanjeuet geutuléh peugawée. Sehingga meunyoe nyan han tatueng lé geutanyoe, meunyoe beurokon neukalon keuturonan nyan, pakon ni keuturonan? Pruak hamil peurumoh teuh. Dua uroe ka hana lahé, ka meugancéng igoe-igoe, ka ijo urat-urat pruet. Kon nyoe, sehingga ikheun bak lakoe, "Bang ka jeuet nyoe mantong ilôn hana lé keumanö." Tapi uroe nyoe lé geutanyoe tugaih manö sagai. Ka masalah hana lahé, mé rumoh sakét plah, gratis. Hana galak teuh. Jinoe ka saboh-saboh rumoh, 13 aneuk geuh. Karena hana meunaleh lé. Ka gratis, nyan adalah beureukat peujuangan wali. Nyang gohlom na tumpok uroe nyoe GAM. GAM nyang plueng lam uteuen uroe nyoe, daerah nyoe mantong na nyang tarék awé, mantong na nyang mé RBT, nyan kalon. Nyang GAM biet-biet beutôi-beutôi kareuna Allah, lagée peujuangan wali gohlom na, nyang ka kaya karya pruet nyan glak GAM, GAM empai Batam rusak. Watée prang hana jih, lheueh damé woe isôi paturi mibée raya. Beu hana teupat. Meuna teuh hareuta, lheueh na hareuta dukung nyoe dukung jih, padahai cit keuturonan Hasan Saleh dum. Awak beutreun beudé. Nyang beu hana teupat. Kan toh nyan? Seulaweuet dan saleuem lam leumong Baginda Rasulullah sallallahu